Aprangsi nili YouTube channel kelang ver karbi anglong rat kado kavi doa na phanta karbi defense officer YouTube channel ahin pen kardom la pente kado kavi phanta jahin tangte don marli tu pini ilitu la bangso video long che thandam lo nang la bangki TA army mate territorial army aputhak la non kimi vacancy ke paklang pon mate la territorial army pen la Agosto September laso ciklo angbong territorial army recruitment rally kibi ponji la bangso puthak le elitum laso video long bangke chethandam lo nang tangti kichengsi nili nangli tuma phan chuning rilo la bangso video pangcheng che prang nangli jongsi defense along ki dunjing ning hang pig la fente defense related videos kelang verji protangte nangli nili YouTube channel abang subscribe dam ikha la pente Facebook la pente Instagram la pente nangli WhatsApp along sitami la nili video bang share ikha tangte don marli atum video bang le pangching ponthulo na ke chengsi TA army mate territorial army anathupen vacancy paklang ponlo la bangke tutel 3806 post la pente la post name bangke soldier general duty soldier clerk tradesman lahai hui la pente labangso recruitment rally kibiji labangke non kevangji agosto la pente september achikloang bongsi la TA army recruitment rally bangke bipon ikpo tangte official notification abangke release lelang la recruitment date lahai bangke mention avelang bonsitame nili kachini du na ting plotang tela ilitum asama long bangke la Silchar Masimpur military stadium ilong bangke Ladakh la interview recruitment rally domimi adim ke la pente ilong bangke Tezpur la military stadium Thakurbari la hai hui adima long si nilihin pen ting plotang tela TA army recruitment rally bangke domimi tangtela TA army long interview kipi dunji aphan la high chess la pente documents la hai hui puthak sitame chethandam lona tangte kichengsi TA army matela territorial army long jong sinangli interview pidunji pulutangte kichengsi lo la bangke arta bangke nangli tum 18 to 42 years an pidun long non head jong nili phan la nili video salong nangkipi comment nangkipi nili ke arta par ik edlo army long pidun long helang ma pu nangli la territorial army long bangke nangli 18 years la pente 42 years angbong nangli interview pidun long lo tangte height abang ko nangji pro tangte height abang ke la ilitum normal matela general all candidate atuma fan bangke minimum 160 centimeter la pente la elitum ST atuma phana bangke 157 centimeter donangji la pente chest abangke minimum 82 centimeter donangji la pente 5 centimeter bangke kipangkang pen donangji la pente la elitum north eastern candidate atuma phana bangke 77 centimeter donang po la pente 5 centimeter bangke kipangkang pen donang po tangte elitum langdam sinang selection process la TA army along selection process ko pipilo kechengsi abangke la PET mate PST dopo mate la running la physical event high hui dopo next abangke nangli la documents verification dopo medical dopo la pente last event abangke written exam tangte next la physical event mate la running aputhak langdam sinang running along abangke nangli 18 years to 30 years laso angbong abangke 1600 meter running dopo 1600 meter running along abangke la 18 years to 30 years laso angbong atuma bangke jongsi 5 minute 30 second angbong jongsi 1600 meter running patang un protangte nangli 60 marks longpo la pente 5 minute 45 second angbong jongsi nangli 1600 meter kekat patang un protangte nangli 40 marks longpo la pente
running along 31 years to 42 years lasso angbong la 1600 meter running along bangke 6 minute 16 second angbong jongsi nangli patang un protang te nangli 60 marks long po la pente 6 minute 30 second angbong jongsi nangli patang un protang te nangli 40 second 40 marks long po tangte la next event abangke pull up matela beam kivung 18 years to 30 years lasso angbong atumafan nangli jongsi batai kep bimbung un protangte nangli 40 marks long po lasonsi nangli 9 set bimbung un protangte nangli 33 marks lapente 8 set protangte nangli 27 marks long po lapente 7 set protangte nangli 21 marks long po lason thak thak si nangli pull up along mate beam along nangli batai truck vet beam kivung un protangte nangli 16 marks long po labangke just qualify lo lapente next 31 years to 42 years laso angbong atuma phana bangke nangli jongsi batai kep bimbung un protangte nangli batai kep la batai kep kali 9 set jongsi nangli un protangte 40 marks lapente 8 set protangte 33 marks lapente 7 set protangte nangli 27 marks lapente 6 set protangte nangli 21 marks lapente batai forward protangte nangli 16 marks long po lapente nangli bangke just qualify lo tangte la physical event next abangke zigzag balancing la bangke nangli just qualify nang po la daga bangke ajada marks ta avelo next event la bangke 9 feet ditch jump la dak sitami nangli just qualify nang po la anvelo ajada marks ta avelo tangte don marli atum la next abangke documents apu thakle elitum chethan damlo na kechengsi la bangke nangli education certificate mate la 10 pass certificate marksi admit card lahai huinang po nangli jongsi TAR mi along interview pidunji protangte kechengsi nili nang thanlo la 10 pass along nangli ason tina subject along sitame 33% do nangji lapente total 45% do vek nangji 10 pass along next documents labangke nangli domicile mate PRC la soni pen esona documents donang po lapente nangli caste certificate lapente nangli birth certificate lapente nangli religion certificate lapente nangli character certificate lapente nangli unmarried certificate lapente nangli court affidavit lapente sports NCC la sports lapente NCC certificate abangke compulsory ke kali bon sitame nangli long do pulotangte me parpi galang lo nangli extra marks sitame long po lapente Aadhaar card PAN card lapente relation certificate abangke compulsory kali bon sitame nangli hemalong la nangli hema kesar mate nangli korti jongsi army along ke claim dun do pulotangte halatum a documents chevan pen nangli fan relaxation dopo tangte la bangso la non agosto la pente september angbong recruitment rally kibi ponji la bangke 119 infantry battalion Assam regiment pensi la bangso rally bangke padopon ikpo tangte la TA army kopilo pulo tangte nili nang thandam ikpo TA army la bangke forfom bangke territorial army pulo la Assam regiment pen kachi bipon matela ta Assam regiment apart lo la TA army ta la TA army bangke la in la regimental Azad regimental long tami dolo Gorkha regiment along sitami TA army chibipon lo Assam regiment along sitami TA army chibipon lo Punjab regiment long sitami TA army ke dolo Azad regiment la Indian army along regiment do ana tuma bangke la TA army bangke chibipon revlo la TA army ta nangni tu matha dam nangni lo la ke kaprek kali lo TA army ta Indian army lo la pente nili nang thanji la Indian army bu atuma bangke la nona bangke agnivir pukok lo bon sitame la TA army lo bangke nangli tu permanent 17 years an bangke nangli tu
claim dun long la pente permanent lo labangke tangte Don Marley tu nili nangli tu afan la territorial army mati ti army aputha ka bangke kicheng pen kijut kopia chiklosi interview ki pijima lahai hue puthak nili nang than pon elo documents la pente la physical event lahai hue puthak sitame nili puthor nangli tum phan chuning rile thor lo nangli tum jong sila defense related videos kelang verji la pente nangli ta defense along kidunji ning hang pik abang phu protang te la nili YouTube channel along subscribe dam iktha la pente nangli jirpi tu afan Facebook group la pente WhatsApp long asitame share dam iktha tangte Don Marley atum dome thakme kardom karbiang lo la pente kado kabe don afanta jai hind